Hilang, Pak? Iya, kabarnya seperti itu dia. Dari direkam hilang. Ya mungkin apakah memang nggak tersave atau gimana ya, atau memang ada kendala di memori, tapi itulah yang kejadian. Berapa kali hilang? Gimana tadi bang? Waktu abang ambil gambar di sini? Ya jadi tadi ada beberapa lokasi yang rekamanku tuh hilang gitu kan. Salah satunya di Poliana. Poliana itu dia berdekatan dengan ruang ICU ya, sebelah sini. Nah kemudian tadi waktu aku buat liputan di sini tadi tuh nggak tahu ya, mungkin suara seng kotak-kotak Ada suaranya. tapi begitu dideketin hilang, nggak ada angin loh, hilang. Nah begitu kami kalau yang barusan kan ada suara angin ya, tadi tidak ada angin, kotak-kotak. Begitu kami deketin hilang, begitu kami menjauh dia kembali bunyi lagi. Nah itu tadi di sebelah sana ya, nggak tahu tuh ruangan Itu apa. memang videonya betul-betul udah direkam hilang, Pak? Iya, kabarnya seperti itu dia, dari direkam hilang. Ya mungkin apakah memang nggak tersave atau gimana ya, atau memang ada kendala di memori, tapi itulah yang kejadian. Berapa kali hilangnya bang? Ada 4 lokasi. Lokasi di 4 itu hilang gambarnya. Iya, jadi terpaksa harus ngambil ulang gitu. Dengan siapa bang? Bang Surya, Suaranya di mana tadi, Pak? suara dari arah sana. Jadi memang saya tengok kemungkinan, saya menebak aja ya, kemungkinan dari suara seng. Nah, tapi anehnya nggak ada angin, nggak ada hujan. Suara sengnya itu ya bunyi kotak-kotak. Terus gambarnya memang betul-betul udah di-save? Ya, gambarnya betul-betul udah di-save. Nah, hasilnya hilang. Akhirnya terpaksa ngambil gambar yang baru lagi.